Cái bài học xong hay làm số cái anh blog tabo cái ta lo các bác mà din ni pore hay tin yang phải bị cả tao như thế này ang rik nai ni video rok tu bui mai an bagi ang blog laya balu bui tongka ke ane je ang ri sungmani ovo ayang ani parabo sungmani bagi kisi lerka ka mago tu guna ni bele lerka obani bagi video client tongra ka ang ke tini asal ang tagna nayo ke obana ang norno tini video clip noknai emne sungpai jak no ke tu busa tabu noko ke tabo ang nati sanai emne saipai bijak nei ko khulongna nai dong tabo ke ang norok no koina mo so bai songtai bo ke norok an please suba jadi ke norok coba khangke ang video ang te o kolok kerengdi tongoi mana nai ang wan soba ke norok coba khangke tai ba ang ni video improve ongka nai ang wan soba awan bage ang non coba mong nanggo ke please norok ana coba jadi help kai de ke ang tabo norok no khulogi puno gan गाड़ी में डूबी फाइ मानिबा खावे एकदम kaham ke tu ma फाइ wa saro kok na filmo bage oh lirik nai ta ang tagi pe kha norok ang video bo khaika norok nugo nokhana je nai tong nai rok kha to nokhana omo kha to asol rikutu rig nai ne style khana ang sangai na kha tabo kha aso kha than dibo ke tabo na ti sana bagai ro 17 ta poko abana ang bokhro bim tong tabo sele mane na ti sana ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17 ta ti sana nagi tong tabo sele mane ke bayap sakang pela na norok sadi ani o Bensiri kutuni style norok no naithok jaka please comment khai sadi gatai ang video beri abaloka asuk din ne pore video riban norok please comment khai di tai like di norok pai thak jora tai nai tong di nei ang norok ni thari koyo asuna